A sunga thil umhai po po Pathien ta vawng, nisa, thla le arasihai po po khawm hi Pathien siem ei ta vawng. Nisa khawm hi ei nisa. Thlapa ei thlapa. Arasi ei arasi. Ei hausat dan chu. Hi nan hom biekin bawl mek inla, in indai naw, arasi pakhat zawr inla. A zawrna dingin lo nei chun zawr ro, mak seng la kai ti. Ei hausat dan ei hriet naw a nih. Nisa, thla le arasi po po ei ta. Khawvel leilung khawm ei ta ni chu, ti hlu dinga Lalpan mi ti ni chu. Ei rethei ti maw, paisa ei ti dam, ka nei naw an ti maw paisa. Tuta man le paisa. Tuta khawm man le paisa. Paisa ni chu. A nung paisa tu. Tu khan i pai naw maw, i ta ding, i la pai hman naw a nih, mi nan la pai a nih. Hung ei vir ta i pai e. A hung ding a nih, a lawm phak naw che a nih. Nang khawm a pai sawt nawk lo ding. Hang paisa nawk i ta. A dang an lo pai pei. Venghai ta saw ni ti u. An ni he ṭha pek mei. Eini rawi, ei inre ta, ei hmang ru ru nuom naw a nih. Chuong ang mei mei chu ni paisa ti dam chu. Ana, ei rethei ti maw, motor in nei naw an ti maw. Ei hau ta lo. Zu fe ta u Silchar, Haflong-a, Guwahati-a zu fe lo. Ehe, ka zu umna Chennai lam chu tam ta lo. Ei zu fe a, ei motor hai. Na ke chuong naw ka ti ta lo ko. Lai ko mi lai ko, hung ro, hung ro. Mi ei fe khat lei khat. Chuong hman naw. Ei nuomna tak ei hang chuong a. Ei tina na chawl ei ta. Ei hang chawl a. Ei um naw sunga an lo nawt fai na ei pek mi. Ei ta. Ei nin ko ti pek ngai ngai naw ni. An lo nawt fai na ding. A petrol man ding khawm pek ngai naw ni. Kha ang pek a tam a ṭul naw ang pek. An lo salam an mi bu. Ei hau ta lo ring naw. In i nei naw maw, zu fe ta, Guwahati-a, in a tam ta, ei in hai bu, ei lo. An fel a nih ti na hai lem bu chu chu chu. An fel thei. Towel a thar hlawk, sabun a thar hlawk. Tui lum an lo si, tui dei a um. Inhnawmna ding lam chu tui dawn ding ang el el in khawm ei ti nau. Inhawi ti naw pal a tin ta nung ve, mi poimaw a, mi poimaw a. Ei um naw sunga lo phit fai na ding ang pek me ta. Ei hau ta lo ring naw ta building khawm. Ei lo seng naw. Rel khawm ei ta. An naw le chawi ro tia sin khawm a mi si rel. Ei em kol ti ran ei ta. Vungnai khawm ei ta. Eini rawi sin en hawm thaw ta lai. Ei ta. Vungnai rawi hai lem chun fel ta lo. A sunga thawk hai lem chun milim ang an chang naw lem chun milim ei sawn a. A hmel ṭha an lo thlang nawk ta an ni lem ko chu. Tuta tum kam vunga Chennai thawk an Imphal che. Darkar 6 vel ei ho. An vang fel thei de aw. An fel ta lo ni. Ei phing ta ma tin ta fak ding an hung dawm. Ei dang char a tin ti. Ha, sum a tam khawp el a, kan hung vawng ni khawm khat. Van sa kan vawng lai. In khit ṭha ro, khit ṭha ro nung ta. An fel e. Iengkim kan mi hril pei le. Ei tlung hnai khat. Tuhin minute chuong zat chau a bak ta ei tlung ding an ta chu hmun a nih. Ti hai nung pu. Ei ngai pei naw, an mi hril le. An ang fel si. Ei vawng na. Oi, ka vawng na vawng, ka hril le lawm tawk. Ka hril ding cheu na. Vawng na, ka vawng hmasa tum. Ka thaw reng reng lem chu. Kan vawng kha. Sweet a nung sem an chu. A ṭhen khat an lo thaw vel. Kei mung pha raw se. Tlang pa pui lai ka um an. Theng te na la na nung sem. A A ṭhen a pakhat dam in zuk lak ngawi. Ka hma nunga, hmelṭha, hmelṭha nung sin. Khing pahni kan ham. Ang lawk si. Ka nunga hai ding an dai tak na, ka lak sa. A tam ta lo. Hung sunga ka hung ne. Sema ka lo lampi a hung a ta. A pa hei. Ṭha de a. Chu deu a, theitui hung sem nawk an ta. Ka pute nal deu deu a. Ṭhenkhat ka du nawk lo te, ṭhenkhat pakhat. Mung pha nawk ro. Mi hre chi le. Ka hma drawer ka kei dawk a. Drawer sina ding ka lo kei dawk hi. A mung pha ka. Bur li ve ve ka kan tum. Ka fawk nge. Hostess, air hostess nu mi en ve. Ka en naw re. An dei rak ta na ka na bala no. Ama nei chawi sa vong a ni ka ti. Ta vong. An ang fel si. Ei dang a char man naw e. En ta u khawvel chu ei ta ni. Chu chu ni chu chu en ta. Ni sa thla le arasi hai iengkim pu hei ta. Ka ma lo ni. Motor hai, building hai, ram ei ti hai po po hun pui thing le ruoi ei ta ni chu ti. Ei va hausa em em de aw. Chu chau chun le, Krista hlopuituhai, van tieng van Jerusalem thar, Lalpan hmun a mi buotsai pek ei tlung ding tieng pang dam kha lang ngaituo ro. Hnuoi le te khin chin. A va ropui de aw. Chuong po po Lalpan a mi pek a. Nala min bukel baka. Khawvel le sunga umhai le vanram po po mi pek a. A nau tak tak dingin a mi lak a. Chuleiin ei dam lai ni tawi ti sung hin. Chuleiin ama ei tuorpui ding a ti chau a nih. Chu ni chu ei tuorna ding san. Chuleiin ama ei tuorpui ding a nih. Midang a nau nawhai tuor dingin a fiel nawh. A nau a ro po po hlo dinga ditsakhai. A vanram khawpui chen khawm a mi pekhai. Hnuoi ram po po khawm a mi pekhai. Ama ei aia thipa, a naupa mi pe a min chawtupa. A ro po po le hausakna po po mi hlantupa khan. Chuleiin ei tuor ding ti chau. Chu chu mi na hriet chieng chun tuorna hi, tuorna hi hremna thununna ni naw a. Vangneina privilege a nih. Nau ei ni leia chanvo hlu tak a nih. Chuleiin Lalpa hminga tuor thlak ei um hi tienlai, mihai, zirtirhai le ringtu hmasahai khan iengtin am an ngai a. Chu hming leia tuor thlak an um leiin an lawm hle a ti le. Ringtuin chu chu a hriet chieng chun tuorna hmuna a chel ngai naw a. Tuor thei a um hi a lawmna an sang lem a nih. Chuleiin chu ei tuor ding a ti chau a ni chu. Hi hi Paula'n a hriet chieng leiin, hi tuor le hriet chieng leiin, iengtin am a ti kha Paula'n. Hi rinum nep tak, mi khat kha chau a um ding hi. Nakie tieng ropuia suklanga um ding le chun hril khi khawpa ka ngai nawh. Paula'n hi laia mi khat kar a ti hi Bible thiemhai chun dam sung a tina a nih. Chungtienga ropuina le Pathienin ei ta dinga mi pek le hi khawvela ei rinum tuor ang te khi a an hlau ta lo bek bek leiin. Hi khawvela rinum ei tuor chu mi khat kar ang chauin Paula'n a ngai. Mi khat kar tuor hne naw ding ei um. Zun khat tu. In zo zung zung. Chuong a, chuong chu na ngai ni chu Paula chu. Hi dam sunga tuorna po po hi mi khat kar ang chauin a zuk hmu. A ni reng a nih, nakie tienga ei ropuina ding le hang te khi chun dam lai nia ama ta dinga ka tuor ei hang ti ve bawk hi chu te hin thlak khawm a ti. Mi lai hril ngam ding chi khawm. Chuleiin chun chu umzie chu ringtuin a hriet chieng a poimaw a. Chuleiin tuorna hmun a tlung pha, lai hi ni, kei khawm ka mi fe theina ding. Ka ṭhang ve Lalpa'n a mi phal hi ka va lawm de aw. ti kha ei ti dan ngen ding a nih. Hebrai bung 11 ei ti ma, mi huoisen martar lo chang ta po poin chu thuruk chu an hriet chieng leiin, ieng tin am a ti a, kirna ding remchang, tuor nawna ding lampui dang hmu hai sien khawm, sansuok an nuom nawh a ti. Hel an tum naw reng. Tuorna kha hel a, a hel thei patawpa hel an tum naw reng. Nek chun Pathien hminga tuor muolsuo, tuor thlang kha an thil. Chu chu ringtuhai ei hriet chieng a va poimaw em em de. A le, chu khela chun iem a, tuor chu, nauin kan buk cheu a, ka ro po po ka pek bawk cheu a, in tuor ve reng reng ding ka ti a nih, a tina a nih. A ni nawh. Ieng tin am a ti a, ei zuk tiem pei khan, ro hlawtu Krista hlawkpuituhai ei nih. Chuleiin ama ei tuorpui ding a nih. A kuoma chawimawi ei um ve theina dingin. Ei tuor kha a tawpna a ni naw a, ei tuor kha mi chawimawi a tum nawk a ni chu. Indik taka hril chun Pathien ta dingin kan pek ei ang ti ei ta ding bawk a ni thaw. Pathien rama kan hmang ei ang ti maw, i ta ding a ni thaw. Ka ta ding a ni ka thaw. Ei tuorna po po kha mi lo sie khawl pek a, lo sukpung a, mi chawimawina hmang a tum nawk a nih. Pathien chu bang ṭha de aw. A kuoma chawimawi ei um ve theina dingin. Hi ei tuorna tawpna ni naw ni a. Hnuoia malsawmna le mi umpuina le mi thlamuongna, naua min buk ang le tawpna ni naw ni a. Nakie lam la chawimawi ding a ni chu. Hi hun hi nghak la um. Hi ei hmabak la program um an ta. Khawvel khawm en en a, a sawt ta naw el thei. A hun bi chu tu khawma ei hriet naw. Ṭhenkhat an nghak hla nawk ta lo, a hun bi an hril, an hril a, khel an hril. Chung nu chu a tho a, chung pa chu a thi a, thing nawk a, a chung chun khang chun a ti, an ti, an ti khan an ti pei, an ti pei, an la. A hun bi hril hril khel hril ei na. Bible hril lo. Kan veng, kan um lai. Tapui pakhat mawl deu thu hi, lai thu hi. Isu Krista um lo. Ama nang hril ta lem chun. A hun bi hi, vantirko khawma hriet naw, naupa khawma hriet naw, pa khawma hriet naw. A hriet ding an vang. Pa khawma hriet ta lo, vantirko a hriet chai. Kei ka hi lai hin upa thlara chu kan. Mi a hmang kohran upa hi ka lo. Hi kan thu. Ka lungtuor naw khan. Pa chun a hriet a ti kha ti kan ti. Pa chun a hriet el thei. Ka harsa ke. Ei ṭhangna chen pa ma ni. Ni hai ko ma na chu in ti ko ma ei ṭhangna nin pa ma. Ana chu in ti ta. En dona an hril fie thei ta nan ti ni ko ma. Nuhmei han ana chu an ti. An ni ko man hriet ta naw. An hril fie na taka chun in ti nawk ding po po hom awi chuong naw. An ni in dona rei ti. Kha zana kan inkhawm em, a hre ding khan um ṭha. Chuleiin pa le ti huna tlung ding a nih. Tu khawma hriet naw. Maw? Amiruokchu ka ram a hnai pha chun chuong khan um a ti, khi hai khawvel inlumlet dan ei en ruok hin chu a hnai an ta awm de aw, a hnai an ta awm de aw ti chu hriet thei naw. A hung nawna san ni awm a lang chu Peter zieka hin an ziek a. Peter ziek ieng tin am a ti a. Mi ṭhenkhatin muong an ruot angin Pathien chu thutiem kawnga muong naw. Ieng tin am a ti. Mi po po lo sim nuom ditpuiin nangni tieng a daw thei a nih, a ti chu. Mi suolhai la sim a, Pathien hre nawhai ei hriet el thei ang tiin a mi la daw ṭawk ṭawk a ni chu. E, a hun ta, a ti hun a um ding a na. An ri phut el ding. An ri phut el ding. Ei kim ding aw. Chu pha chun khuma mi pahni zal an ta, pakhat lakin um a ta. Loa pahni fe an ta, pakhat lakin. Bu rawna mi pahni, pakhat lakin. Ana a dik tlawm ngei a. Ana nupa khawm hi khuma zal chi um deu an ta. Lo a fe khawm i ma khat khat a fe. Bu herna khawm i min lo um chun kir el. A ni ding chuong chu. Ei Bible-in ti bawk si. Ti um nei a. Amiruokchu unau, hi ti hi em, a hun thu hrilna a ni kui. A hun a hril a nih Bible-in. En ro, Isu Krista hung phat chun, chu hun chu tlung ding a nih. Iengtin am a tlung ding, khawvel kuoin mu man a. Sun chu iem a na, lo a mi pan fe chu sin thaw hun sun lai a ni chu ti. An le zal khuma pan zal chu iem a na, zan a ni chu ti. Tum sun a khuma pan zal. Zan a ni chu. An le bu rawn nawina chu iem a na, iengtik hun am a le zingkar a naw le zan tieng a ni chu. Chuleiin Isu hung pha hi, hmun ṭhenkhata zan ning a ta, hmun ṭhenkhata sun ning a ta, hmun ṭhenkhata zingkar awn zan tieng a ni ding a ni chu. Tuhin ei India rama dar 7 chen ve na, America rama zing dar 7 chen ve na. Chu ni chu thil um dan a hril a ni chu. Isu hi lo var khawp el. A var, a var. A hun a hril a ni unau tak hai. Chu el baka, khawvel mihriem popo hei piengthar naw dingin ṭhena um ding a ni chu. Khuo pakhata nupa hin insiar. Nupui nu kha. An papui pa chu Khawmlien, an nupui nu Zokim. I khawm pei naw khawm. I khawm pei naw a tu lai a. Piengtharna khawm in fuk naw deu ni ti ni thei tam naw. An papui pa khan a sen e, piengthar khan ti rak rak si. A kut chang su. Zokim. Tawtawrawt an ti hmun ri phawt raw se. Man. Nak nong ka chen na man. Ta pui ai tu lo ti ne ni. Ching na ching ve sa kan. Chu hun chu iengtik am a la tlung ding a na unau te ka lai. Chu ei nghak a ni chu. Iengtik lai khawma tlung thei. Sawt tak khawm la um thei. Zing le zana tlung thei. Chuleiin inring zinga um dingin a mi ti. Inring zinga um ding. Chuleiin inring zinga um ding lo ei fe khawma ei hun lawi ta naw khawma. Direct pei ding. Khuolen zin khawma ei hun lawi ta naw khawma. Ei su ngai leiin. Ṭha deuin an ṭhe pei ding an ta. Vuongna kan hung vuong han tu ta tu. Sum a sa e, sum ang bawk a. A vuongna hin lut, lut, lut an ti. Hostel sai kan hung puong a. Sum ei baw a, sum a sa leiin. Hieng hin i ṭi naw ro. In bel, in inkhit nai kha, hang intai ṭha ro, hang inkhit mar ṭha ro, hang ti sap sap. Ai aw. Accident in lang chel ding a vang hmel. Oh, an sa, an sa. Ala king tieng ka ngai accident in lang. Van tieng a ngai le man ta rim cha. Ka zu thok ngai lo. A rem chang le man e ka ti lo. Ka zu ngai tu thar lo. Ei Lal Isu lak hi aman ka hung ding a nih tina. In khel naw. In ta dingin hmun siemin ka fe ding a na. Chutaka hmun ka hang siem chun hung kir nawk ka ta. Lak ka ti cheu. Ka kuoma nangni khawm in um ve theina dingin. A mi ti tlat a nih. Ka ngaituo a. In a hang bawl ṭhat dan ding hi chu chu. Kum 2018 an ta, AD 33 a khan. Kum 2000 deu thaw hang bawl an ta. He, tun chu kan hmu dan a chun kan mit tlang kan so ta. Iengkim an zo ta. A rawng pek chau ni ta. Khawm chu an zo vong ta, a hma tieng a kawtkhar kawl vel lai hai khan na ti kawl san. An zo. Chuong tieng ei umna ding Pathienin in a mi bawl pek hi ei ngaituo hlak a va ropui de aw. A va ropui ding de hi. Thupuong suok, Ezekiel ziek dam, Isai ziek dam, hang tiem ta u. Daniel ziek dam, hang tiem ta u. A va ropui em em de aw. Nang le kei hlu ding. Hang ngaituo tu a kawtthler khawm rangkachak. Ka rangkachak tum kg 3 nei. Kut tum ruol bek in nei. Hei nei. nei le ni ro chun maw, ṭhenkhatin a rangkachak tak khawm ni lo, a ek, na be dam, thi dam an inlawn khum a, chu chu an hang be a. Thupui deu an lawn an ti chu. Khawm chu tak tak ni lo e. A rom ni. Tuhin chu pasal le kan zong tan tia. Ui lo deu ei. Hausakna hi chu man tla lei ni aw. Ngaituo, ni khat khat en tu India rama hausa tak Mukesh Ambani, Reliance le Jio company neitupa, a naunu tla. Pui rep rep tak a nih. Internet-a ka en a pei khawm. Pui tak a nih. Invitation card, fielna card an siem a. Card pakhat man kha lakh 3 man pe. A lekha mi pe lo ni sumin mi fiel sin naw. Ei local committee po mi fiel sin. Ei, nei ko. Fielna card pakhat kha lakh 3 man a nih. Kha card sunga khan rangkachak ṭhian sie pei hek. Inzat tawk ban sem. Hla sak ding America rama pop singer inlar tak Beyonce an ti khan zu fiel a. US million dollar maktaduai 3 a hlaw. Hla sak ding. Hla sak hlak chu ei zuk en a en thei ni lo. Zakhu kekawr um a hak hmu ding. A nei zo naw ni chu a hak. A rethei si. Zakhu khawm a nei mumal. A hung insawi ve la kha mumal bo na zo a. US dollar maktaduai 3. Ei, ṭhalai pawl hai khan lo lo ma, khi kan hriet naw chu. Kum fiel sin na. A pai poi de aw. Ka hung hril hmu naw ka ni. Ei, hriet po naw. Po naw ko se. A pasal America hai sap hai na. A pakhat nu Hindu na. Pakhat Hindu a lut ding a pei bawk naw, pakhat Christian a lut ding a pei bawk naw. Ei dan innei ve ve nei ding a. Hindu an innei phawt a, chun Christian an innei naw. A tu sa ku tak ama hrak ding ku ka ri ta. Aw, vanram ropui tak lei chan dinga Lalpa mi buotsai pek ropui dan khi. Hang ngaituo ta. A kawtthler rangkachak le a khuo lungphum hai khawm lungmandam chi 12 a chei mawi. Hang ropui si ngai. Commentator pakhatin hieng a ziekna lem chun, vanram i tlung phakin khawvela rangkachak le lungmandam tak taka bawl le chei hmu dinga inngai naw ro. Khawvela rangkachak le lunghluhai i tluk ding chin naw vanram khi. Mihriemin ei hriet dana ropui thei dan ding patawpa mi ziek pekna mei mei ni la ti naw ka ni pakhat. Hang ropui dan ding chu. Kan ruolpa na hril dan chu mi pakhat pa len kan hril thu vanram ropui. Ana, vanram hi ka ngaituo, ka ngaituo. An hril ang bek bek hi ni hmel naw i. Kong so kan ti. Khang fing 10,000. An fing 10,000. Pastor han thaw nasa si, peng thai tam tu tu. En lem ka ring le. Pa, pa, i bang hriet naw de. In leng ngei naw mi ni me. Thaw naw ngei nei thlarau in ru ru le ma tu. Sen pa kai thaw lem. Ang ngaituo lo chu. Ching dai mai ta. Khawm chu ni sien la. Khawm chu ni sien la. An hril dan khi fak le dawn khawm lo um ding ni awm tak in. A tuikhur dam. Para dam a ti. Chu fak le dawn um ding chu ni hoi ka ring ti. E, in zun in hai ngai ding a na. Ring le in a rim a sel awm. Pakhat i va de naw de aw. Fak le dawn um ngei naw ni. En ta la, an i fak pei ta naw, all stop hman. Thlalera Israel hai hung thlak pek, an inchu lai. Mana. Tuta ei nei fe bai fak ni chu kha mei mei ni ta. An siem thar lo. Vitamin li la. Zun le ek a fe chin lo. A kai ni am. Zun le ek a fe chin ni ta lo. Vitamin ka. chu ni sien la. Khom chu ni sien la. An thil ang lawm lawm chu ni ka ring. Bible ei ti ma, lallukhum, lallukhum a ta, 900 kekawr hril lo. 600 a lukhum ei khum chu mawi. Mawi chu mawi. Bible na na. 600 a ei khum. Ani nge unau te ka hai. Mihriem hisapna chun chuong khom chun lo sang. Nisienlakhom en ta u. Iengtin am Bible-in a ti le maw? Iengtin am a ti le? An phing ṭam ta naw nia, an dangchar ta naw nia. An mit a inthokin mitthli hru fai ve ta ka ta. Vanram puonnem, Lalpan puonnem min siltir ta ka ta. Ama ang ei ni ta ding a nih ti. Aw, ei dam lai ni hin chu mitthli tlakna ding a tam ngei maw. Ka ngaituo ni khat chu hmun pakhat hin, lusun ina thu hril ding ka na. Hi lai thu hi ka ngaituo ta ti. An mit a inthokin mitthli hru fai pek a ta ti. Aw, khawvel hin chu mitthli hru faitu ding hang zawng hlak a. Ei u le nauhai dam, ei laivunghai dam, ei pi le puhai dam, kohran dam, ei ruolṭhahai dam, ṭhalai pawl dam, nuhmei pawl dam. Annawleh u le nau, nunghak tlangval dam, an mi lengpui a. Iemani chen hin chu ei mitthli hru fai e. Ana chu, mihriem hin mitthli hru fai tak tak thei. An mi hruk rawn pek pha le, an hang mei. Mihriemin mitthli hruk pha chun a hang mei. Mitthli hru faitu ding chu, ei aia thi pa ni. Ei aia thi pan mitthli mi hruk fai pek ding hi chu, ei mit inhang ta naw nia, mitthli mi hruk fai pek ding. A van hoi awm de aw, phing ṭam dangchar um ta lo ding. Ka ngaituo vanram ropui dan hi ieng ang am ning a ti aw, ieng am ropui a ta. Ka zuk ngaituo a, hieng a ti chu te, chu khuo en dingin, nisa thla le arasi ngai ta naw hi. Vanram kei ropui dinga ka ngaina chu hi lai hi. Ana ieng kum hmang a tum a ni ka ti chu ti. Nisa hnawl bawk, thla hnawl bawk, arasi hnawl bawk. Solar an ti ding la. Nisa ko a thaw dan. Electric a ring tum ni ding la la hang fit kai dam ding hei kan ko. Ieng var hi ma ring tum ni ti aw. Pan. Ka ti a. A mi thi pek ta, Saden Muonga editor. Ama hi practical a ziek a thiem khawp. Saden Muonga hi voi khat a thi a. Vanram a hang fe. Vanram a hang fe le. Vanram a khan an lo buoi an ta chu vanram kha chu. Vanram buoi a hang tuok. An buoina chu hi hi a. Pathien kuoma khan mi pakhat hi Baptist hai khan an lo recommend a ti chu. Hi chu kan hnam phung ngei a na, an dik a nih. Pathien pawm rawh, pawm rawh. Presby hai khan hi chu kan infar a na, a lu taka kan infar a na, dang po po kha chu ho khawm a ni, pawm rawh, pawm rawh. Phum le phum naw kha an lo insel buoi ta an ti chu. Chu lai tak chun Salvation Army an hung tlung a. Pathien, ei buoi an ta phum phum naw hin, hi ngai lo to ro hai se. Keinin khawmpui le, bazar le, thei le hang bei kan ti an ti a. Khu chun, iengtin tin min an rel fel a. Saden Muonga khawm. Aw, chuong ang chu ni naw ni unauhai. Vanram ei tlung pha chun hmangaina po po a vawrtawp a lipui ei tlung tak na ding. Inhmangai bikna um ta naw ni, a vawrtawp ei tlung ta ding chu. Amiruokchu in hriet ding a nih. Ei nuhmei nauhai po po khawm in hriet ngei ti. A van hoi awm de aw. Chu chu khawla am a proof ei hmu le? Iengtin am ei proof thei? Hmel danglamna tlanga ei proof a nih. Hmel danglamna tlanga hun langhai kha tuhai am an na? Mosie le Elija, kum sang liem ta lo thi tahai. Tuhai am a la damhai? Peter hai an ni kha. Isu ruoiin an hang hmu a. Peter hin Mosie le Elija hin dam lai hmu phak teu teu. Ana chu hmel danglamna tlanga chun Mosie, Elija ti chat chat a nih. Ei lan hriet ding a nih unauhai. A van hoi awm de aw kha. Isu khom tu am a hmu um le. Ringna chau nei hmu ni. Ni sir khom khi va chu. Ei Lalpa inpakna ei chawimawi ta ding a ni, van hoi awm de aw. Ka ngaituo hlak a aw, hring ka ti ma, hring ka ti. Ka hringna hun a tawp pha buoina hai khel ka ta ti hla phuoktu nu. Fanny Crosby dam hi, va ropui de aw, nuhmei te, tleirawl te la ni, mitdel nawk nghal. A chin lai hin a mit an a, doctor an pan le, damdawi an pek suol leiin mit an del sawng ta ni. Tieng hlima mitdel khom an naw. Voi khat chu, a chu hma chun hla a phuok, Christian hla khom a phuok a tam em em, thlarauin a sip hlak a. Pathien a hmang nasa em em, chu mitdel nuhmei te chu. A ruolhai ni khat chun sawisak a nih. Ana Isu, Isu i tia, i hmu am a ni. I thi pha khom i hmu chuong ding a. Ama inpaka hla i phuok, i phuok an tia. A ruolhai chuong an deu saw, deu an ti hnung chun. Thlarau nung pawl ta, hi hla hung phuok ta ni. Aw ka hringna hun a tawp pha chun buoina hai khel ka ta. Zingvar ropui le eng hai hmung ka ta. Hring ka ti, hring ka ti, ama hring ka ti. A kut an hem de na kira khan hmung hring ka ti. Eden huon mawi hla sakin nung tuok hai sien la khom. Ka sandamtu tuok hmasa tak ka nuom a nih. Ti thlarauin a pawl a ni chu. A va ropui de aw. Ka ngaituo aw, eini ruoi tam tak chu vanram ei ngaina khom pui hi. Ei pasalhai, ei nuhmei, ei nu, ei pa han fe le ei ngai mei mei ni ka ti. Vanram ei eini ruoi um dan ni ka ngaituo. Thla khat hi chu Isu buoipui naw ni. Inzawngna. A khawla kum ni pai. Ni pai. Thla khat hi chu i buoi ka ni. Aw, mihai le ngai chu. An thlantu an laia thi pa, chibai buk a mai pa kar hlak hlak. Chu chu ni, amani an hmu chung chu, amani an ngai chu. Chuleiin chun unau ditakhai, ni khom chung tieng ei ngaina san hai khom hi Krista lei ni raw se. Chu el bak a dang dang khan an sam sa sien la, an dik vong. Aw ei ngaihai, nuhai, ei pahai, ei nuhmei, pasal an lo fe ta. Ka ngaituo aw, tu kum hin keini insung khom thi nan ro rel nasa khop el. Hi, kan sangnu, a Lalṭhamawi sangnu. Kha hma met khan mi thi pek nawk a. Hi an nu, ka tarpinu hi. Pasal um ta lo an leiin kan enkawl ang deu a na. A mi thisan nawk a. Chun hi Lalṭhamawi pasal, Lalhimsang mi maksan nawk a. Chun kan insung ngei ngei ding kan patehai pa fan mi thisan bawk. Keini insungin hna hi nasa, an thi nan tu kum hin a mi rawk a ni chu ti. Kha tieng khawvel tieng ei thlir chun kut ben an tak khawp el. Nisienlakhom chung tieng ei thlir chun ei hril, ei hrila ei ngai, ei inpui hlo dinga, a hung pui Lalpan nang ṭhuoi pek kum a ni ve ta. Chuleiin unau ditakhai, chung tieng ei thlir khomin Isu ṭhang sa sien nuom a um de aw. Chu chu poimaw a nih. Chu hmun ei pak pha chun unauhai, iem a na ei thaw ding? An theng e, an theng e tiin sun le zan an chawl ngai naw. Lalpa inpakin hla ei sak kumkhuo ding a ni chu. Ana hla sak pei naw i maw? Chang. Inthal suk ka ro. A central choir ding a ni. En ro, vantirkohai sak thei lo hla ei sak ding a nih. Vantirkohai hla sak an sak thei naw ding a nih. Ieng hla am a na an sak thei naw ding? Sandamna hla sak thei naw ni hai. Thisen hlu, thisen hlu, chatuon chena ka hla ding ti sak thei naw ni hai vantirkohai. Inthlan an ni nawh. Eini hin thlan le sandamhai ei na. A ngaitu ding vantirkohai ni ding san naw. Eini ruoi kuha a central choir ding. Kei ka ṭhangna ding ka suk vel sa. A be sa, tlar hmasa. A be tlar hmasa tak chang tieng pang sira ding. A van hoi awm de aw, van khawpui tlung pha chun unauhai. Ka ngaituo hlak a mi ṭhuoi ding dan dam. Aw Lalpa Isu Krista, tuoi hma dam hang en ta u. Iengtik am a ni chu van sum chunga Thessalonika ziekna tiengin, van sum chunga vantirko chungnung tak rawl le Pathien tawtawrawt ri le van sum chunga tuhin mi ṭhuoi ta. Ei hang fe tum ding ni ta, van hoi awm de aw khai. Chu taka sandamna chang nawhai, tulai ei hril ei hril a uksak nawhai kha la naw reng reng an ti cheu naw. Ama le inzawmhai chau ni kha hi kai. Ama le inzawmhai chau. Unauhai, chu taka chun hang fe ta ngei ta van hoi awm de. Aw, ei maksan ding an ta, a dang ngai kha che che. In nuom le sang a um hmun hnawm lo, thik naw le. In hi iengzam ruok a ti aw. Churachandpur a fe man thaw. Pu Damkung, Hmar pasalṭha pa kha dam. Te le ti a. Rapture zoa in, rapture zoa in hlo ding kawng zo. So, Saikot a ding kawng ka na. I Rengkai mual fai phei kawng zo pe lam kha. Ka hmu zo der naw, keini kum a um pawl um kan ti en ti pei a. Retzawl khawm hi aw, ruok chi ni maw. Rapture zoa in hlo. Keini sung chu kan fai ṭhak ei ti thei. Ngaituo chu la um ṭhak ei ta, in tin pa committee la po zuk zuk in ta. Lei pawl hai target ding ngaituo la hran ve ni ta. Buoithlak le. Keini rawi chu kan hang fe ding a na, nang ṭhuoi tang a ta hang vawng kan ta va rei lo ti kha. Hi lai thu hi, Hmarkhawlien hin kan um lai khan, ral buoi zo lai khan, ral hran pa pui pa thu hi kan buoi. Mi mawl de, Bible kan tin te, a nai Pathien thu ni te. Ama hang kai. Vawizan ngai thupui ding chu, vana bo lo tawl ka ti che. Vana bo lo tawl ka ti. Kan ṭhalai hai la um ti maw. I ka leng lawng mei ti. Aw, nang nunghak, hung rawh ka rek sa chung. Vana bo lo tawl ka ti um ti. Jubilee la sak am e, tu la sak am. A um a ni, te chu ka rek la ka. Hola ma tama tama lo i reng man thaw ka ti chu hla ku chun lo se tan lo. Kha hla ku kha man ta chu. Vawizan ngai thupui ding chu vana bo lo tawl ka ti. Kan mit a ring cha hi pai ti. Ama nang hil ta e. Aw, van sum chung in sung pha. Hmarkhawlien hnuoia inthoka vanram chen vana bo a mang ṭhuoi a ling hi chu. A lo indik naw bawk. A hem nun nau. Vana bo tawl. Vana mi la naw ni chu ngai. Vana mana boruok a vawng le vana mana to a ni aw. Hnuoia mi la tlanpui chu la tlawm. En ta u, vawng na kal mana tam de. Ti zani ta kawng na po po kha. Chennai a thoka Imphal chen, Calcutta in vawng a, Calcutta vawng na dang an chen a, ei vawng naw. Sing le sang bi ve ni chu ni. Ang bu ta. Vanram chen chu chu ang ai building ni se, a thu pha ding ai um naw. Tu vanram hang hi kai. Ama hang se, vana bo lo tawl ka che ti kha la fi e. Ula mat la wa ni tawl ka chu buk sak ta naw e. Hi te nga Isu na mang tawl di. Vana bo nei ni khom yang tawl ta nga ta. A van ai om ni o. Van boruoka khin kum 7 beramte nuhmei neina ruoiṭhena um ding ti chu. Van boruoka van hoi awm nei de. Van boruoka kum 7. Mi piengthar po po kha van boruoka kum 7. Ama rawiin beramte nuhmei neina ruoiṭhena um ding a nih. Lawmman semna um bawk ding a nih. Chu sung chun hnuoi hin rinum rapthlak tak thupuong suoa. Inchikna pasari, berbu pasari, tawtawrawt pasari. A ti po po kha hnuoia lo tlung bawk ding. Ei ni rawi chu khi va kan hoi tak nei um ding. Kum 7 tawpa Armageddon indo ni na ta indona rapthlak tak khawvela suok a ta. Chu indona chun Israel hai nasa takin chawkbuoi a ta. An Lal Messia an ko ta ding a nih. Messia, hung ta ro e, hung ta ro e, Messia hung san ta ro e, tiin an ta. An Messia an ko thlak ding. Chu taka chun Isu Krista ve hnuoia tak takin a hung ṭum ding. A hung ṭum pha chu a hung hmasak ang ni ta lo ding. Rorel dinga hung ṭum ding a ni leiin. Dawthei a nghak a ni raw se ti kha um ta naw ding a nih. Rorel ding a nih. A hung pha chun a kaina bawk Olive tlang a hung ṭum a ta. La ṭawng ṭhak lo ni eng hman Olive tlang ei sin koi phawt ding a nih. Inhoi tak ding a nih. Phel khat hmar tieng, phel khat sim tieng, kawn lien takin chang a ta, Jehoshaphat kawn a ni ding a nih. Puon thisen kai sil a ta, a hming a ringum le indik tak. Tulai style-in a hung bei ding a nih. Iengtin am a hung bei ding, a elpui hung ziek ṭel ve ding a nih. Khing tieng panga lalhai lal, khing tieng hotuhai hotu. Ei kawlhnam suok a ta, hmelmahai satna ding a ti chu. Kei chu hnunga ṭhang ka ta, tek ro, tek ro. A va hoi awm. Chun Armageddon indo suktawm ning a ta. Hi ta, Setan ei ti ta kha vantirko chungnungtak Mikael-in man a ta, rawihai le. Khurkhurum mong nei lo tlak an ta. Hi an tlakna ding khur khu an thuk awm ngai a mong bo. A siem thiem ka ti ngai. Khur mong bo. Bible thiem an hril dan chu kum 1000 kha a hrang ngat. A thuk in sang hle. Ding le rei ka mana ni. Oh, ei ko. Kum 1000 a hra ding a na hin pa. Simna khop chu ni. A sim naw ding a na. Kum sang lalram khan ama rawiin ro ei rel ta ding a ni chu va na yom de aw. Roreltu ding ei ni Israel rama kum sang rama khan mi piengthar a hi. Hi hi ni kei Israel, Israel ta ka pei naw na ta. A nuom nuom lo fe ro, kum sang a hung kan ta ṭhe hmang le ripat. Kum sang rama rorel ta ei ti va na yom de aw. Setan um ta lo ding a leiin kum sang chu. Isai ziek a hril dan a chun ieng tin am a ti a. Sakei bang nei le bawngchalhai thla hmun khat an ta. Naupang le rulriel khom thla hmun khat tang an ti. Ka hrangin thei an sukna an um ta naw ti, kum sang thu hrilna an ti. A va hoi awm de aw. Mihriem dam kum a thin dam kum chen ning a ta. Kum 100 thi um chun hlamzui a ngai ning a ti. An hlamzui khom chun tak. Unauhai, a va hoi ta awm de aw. Israel a khan. Kha ta khan Israel han an Messia hre tang an ta. An rengin an Messia pawm ta ding a nih. Chu chu ni rawp zieka Israel mi po po sandamin um an ti ti kha National Convention an hnam puma piengtharna a tlung ding a nih. Ringna naw Israel hai ta dingin a concession dang a um naw. Israel an ni le ringna ṭhang lo a, sandamna Pathien kawt a hawng naw. Mihriem po po hi ringna sandam ding a nih. Chuong a ni naw chun Rom bung 2-a mi po Pathienin tu khom thlir bik a nei naw ti hei pawt tlak a ngai. A thei naw, Pathien ama le ama hlem thei. Chuleiin chun a va hoi awm de aw, Israel rama rorel ta ngei ta. Kum sang tawpa Setan kha an sung an ta. A sim teu le, mi a hlem naw. Khaw thienghlim hung hawl dingin rawihai a tawi thei tawng an hang hril tai ti. Hung bei an ta ni sien hung van mei hung tlang a ta, kang hmang tang a ta. Chu zoa chun a tawpa lalṭhungpha rorelna hung lang tang a ti. Lalṭhungpha an lang ding hai chu, khu khawvel insiem tir a inthawka tawp chena piengthar lo mi suolhai po po kha ni tang an ta. Aw, unau ditakhai, hringna bu phar an. Mi tin an thilthaw pea ziekna lekhabu phar an ta. Tu khomin lang lo thei lo ding. I thilthaw po po kha tak khan an ziek lo. I puong naw thu ngai ta naw ni an ziek vong ding a nih. Chu taka chun i sinthaw po po, mualpho taka lalṭhungpha puong lang nuom a ta. Sim le ngaidam dinga puong nan ta naw. Hrem tawm puong a nih. I sinthaw po po le suolna po po an suklang zo khan meidil an nam tla pei ding che. Lai khom ka ṭhang chak. Ana Mikael le Gabriel hi mi ṭhat ding. Mi ṭhat ti lo chom khat ka nam ṭhat po lai ṭhat ding ka chak. Ei hi le hi la oi lo hai. Hung in tan nang ni roi khom hon khat ka re zo hai khola mi nam ṭhat. Oi om de. Chu zoa chun chatuon khuo var tak tak a ta chatuon ei hmang ta ding. Rapture zo kum thaw ding a tam. Unauhai, a to chu po po chu Lalpan mi buotsai pek a ni chu. Chu thuruk khawvel hin an hriet phak naw. Nang le kei nei hriet phak leiin a harsa ring mu khom hin, amen ei ti a, mitthli huoi zing khomin lawmthu hril hlak a ni naw. Unau ditakhai, Isu kuoma ei tlung pha em ei hril nuom ding. Ama kuoma ei tlung pha em hril nuom ei ta le. In ngaituo hlak. Aw, hieng hin ka ngaituo hlak a nih. Ama kuoma ei tlung pha chun unauhai, ei sum inkhawl, chu zat chu kan khawl hman ta a ni naw mi. I hung va ta nuom naw sien chu zat kan ei hman ding ti nuom naw a nih. Building ka bawl zo, che i hung hman naw ka lo hman naw char a nih. Ti nuom ta awm a nih a. Khawvela ei ro thil neihai le sum le puon neihai, ei thuomhnaw ṭha neihai hril ngam ta naw mei nia. A hma bula hril ding chu zawng khawm ei ta. A hminga ei tuorna dam, ama ta dinga inpekna ei zawng khawm ding an ta chu. Aw, hieng ang ding hi lo hre lang chu, ka dam lai khan nasa deuin a ta ding lo tuor ka ta, lo inpek ka ta, thi khawp taka lo thaw ding ei ti ding a nih. Chuleiin ama kuoma chun ama hminga ei tuorna le ama hminga chi te kha sakawr kaina dam ei zawng khawm ding an ta, unauhai. Chuleiin unauhai, hlemsan naw ei tiu, Lalpa ta dinga tuor hi chawimawia umna ding a nih ti hre ngei ta. Chu chu ni mihaiin an hmu a, Hebrai bung 11-a mi huoisenhai hi. Aw, khawvel hin ta ding umna tlak an ngai naw a. Tlangna dam, puka dam an invak, an invak a nih. Ram ṭha naw zuol chak an na, chu chu vana um a nih ti chu. Chu chu eini khawm a ni naw ei zui hi. Chu chu a ni naw eini khawm ei beisei hi. Korinth ziek ei ti ma tia Paula chun, aw, hi dam sung chauha Krista beiseina neitu ei ni chun, mi po po a lungsiet um tak ni mi ti mi ti reng. Eini chu unauhai dam sung chau ei hmu phak naw a, khawvel khel ei hmu ni chu ti. Chu ram tak chu ei hmu phak lei unauhai, ei mitthli tla khawmin Lalpa ta dingin, aw, ei tuor ni khawmin, Lalpa ka lawm, lawmthu ka hril che ei ti hlak ding. Chu hun ei tlung pha chun unauhai, ei mitthli Lalpan hru fai ta. A hun ei tlung pha chun ama ropuina mi lak lut ta ding a nih. Chuleiin chun aw, Retzawl khawtlanga kohranhai po po khawm i thar ro. Chu tieng ei reng ei fe theina dingin buotsai ei tiu ka ti. Reng sien la, chuong taka ei um seng theina dingin Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se.